On sit jõule. Tubli viis, ma ei ole. Ta vaadis. Mul oli kuda edasi. Oleks kusi olnud. Aga oleks vaid kusi olnud. Mul on see päris kõna põhi. Venna lasin koti põhi pätke. Tulku tehtud. Oh my god. Kuule, vesi veski või? Kui päris trumma, ma olen tead siuus. Mida sa? Ma ei tõnna, pata. Tõesele. Ärge luh. Oleks veski praegu katki viska mul. Oleks tuli küllest rõõd. Kreisile oli kaks mõõtet, mis eetis sellest, et jaa ta ütles, et on Mike Jagger, Mike Jagger mõtlesin, et sa oled homo. Aga see, tead, mis isa ükskord tegi või? Ta nikkus lille ja peenart üksi või? Jah. Tead, mis ega ükskord tegi või? Aga ema, mitu korda päevas sina laneerid? 11 korda. Siis. Ja siis oli pur. Siis oli pur. Ma ei tea. Nalja on top. Nalja ei ole. Ema, mille lisaks siin viimast korda nikkus? Kelle juures see oli? See pane küll jootuudesse. See oli nii hulna. Puud on puude kõrgused, meil on pasa häda. Nii on mõnus laul, see on meie rahvatantsu rühma hümn. Situ ennast tühjaks. Situ ennast täis, siis on mõnus olla. Jee, jee. Püksis soe ja tunnella. Siin juua. Mõtlesin, miks ma läksin ära. See on nagu see leik. Ah jah, mis me sellest ikka räägime. Mis tegite kaasidega? Oota. Oota nagu, mida sa teed? Mallu! Vedas! Aga kahjuks, et kõik nii kõrges ei ole!